Паспорт улӑштарасси, тӗрлӗ хута регистрацилесси, самолетпа вӗҫнӗ чухнехи йӗрке. Малашне ҫак енсемпе нумай улшӑну пулать. Ҫывӑх вӑхӑтри ҫӗнӗлӗхсемпе тӗплӗнрех «Гарант» компани паллаштарать. Ача ҫуралнӑ пулсан е ҫын вилсен ҫакна регистрацилеме ЗАГСа е нумай функциллӗ центра каймасан та юрать. Халӗ ҫакна патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлехи порталӗнче тума пулать. Ҫӗнӗлӗх утӑ уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен вӑя кӗчӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ портал урлӑ ашшӗ-амӑшӗ ача ҫуралнине регистрацилеме пултараҫҫӗ. Анчах та вӗсен пӗрле ҫырӑнса пурӑнни ҫинчен ӗнентерекен хут кирлӗ. Пӗччен пурӑнакан амӑшӗ те ҫакна тума пултарать. Ача ҫуралнине регистрацилес тесен ача ҫуратакан ҫуртран справка е сыватмӑш тулашӗнче ҫут тӗнчене килсен ҫакна курнӑ свидетелӗн заявленийӗ кирлӗ. Вилнӗ пирки регистрацилес тесен медицина справки е ҫакна ӗнентерекен ытти хут хатӗрлемелле. Паллах, ҫавсем пурте электронлӑ пулмалла. Ҫуралнине е вилнине регистрацилени пирки вара хыпар патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗнчи уйрӑм кабинета ҫитет. Свидетельство хут ҫинче кирлӗ пулсан заявлени ҫырмалла. Хатӗр документа вара ЗАГСра е нумай функциллӗ центра кайса илме пулать. Паспорта ҫӗнетессипе те ҫӗнӗлӗхсем пур. 20 тата 45 ҫул ҫитсен Раҫҫей гражданинӗ пулнине ӗнентерекен документа улӑштармалла. Малтан паспорта пӗр уйӑхра ҫӗнетмелле пулнӑ пулсан, халӗ вӑхӑта тӑснӑ. Документа ҫуралнӑ кун хыҫҫӑн 90 кун ҫитиччен улӑштармалла. Обязательнӑй паллӑсем лартасси те сахалланнӑ. Ҫӗнетнӗ паспорт ҫине пурӑнакан вырӑнтан тухса кайни пирки регистрациленине тата ҫар тивӗҫне пурнӑҫласси ҫинчен кӗртеҫҫӗ. Ҫемье ҫавӑрни, уйрӑлни, малтан панӑ паспортсем пирки ҫын хӑй ыйтсан ҫеҫ паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫемьепе самолетпа вӗҫес пулсан малашне сахалтарах тӳлемелле пулӗ. Халӑх турттаракан авиапӗрлешӳсене тӗрев укҫи парасси пирки Раҫҫей Федерацийӗн Правительстви утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗнче йышӑну кӑларнӑ. Ҫак ятарлӑ тарифпа ҫемьере пурте усӑ курма пултараҫҫӗ. 12 ҫул тултарман ачасем пулсан вӗсене тата хушма ҫӑмӑллӑх лекет. Тӗрев укҫине перекетлӗ класра тата малтанах палӑртса ҫирӗплетнӗ куна билет туянакансем илеҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхпе Раҫҫей территорийӗнче вӗҫсен ҫеҫ усӑ курма пулать. Хальлӗхе 46 маршрутра хаксене йӳнетнине палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.